Tam no yog tsawg moos lawm? Tam no 11 moos pais 10, tshav kub kub li os, sab sab li os lawm. Yus tav su thiab tam no na, tav npe sab tiag tiag tam no. Yog, tam no noj su tas lawm, noj su tas sab sab ces sawv daws los so li no. Ib pliag txog moos sawv daws rov qab hlais nplej dua na, tsoom phooj ywg na. Sab kawg li os tam no na, 12 moos tawm. Tam no yog 3 moos pais, 3 moos pais. Tshav kub tiag tiag hnub no, hlais nplej thiaj txawj sab lawm. Qab ntuj ntsuab xiab no tsis muaj ib tauv huab li. Ua teb mas thiaj txawj sab. Tsis muaj ib tauv huab los pab nti hnub li yom, nkees mus cas los yuav tau tiv nkees kawg kiag. Tab sis peb hlais hnub no peb hlais ntshe ib hev taj tawm os, peb yog muaj 30 tawm leej peb hlais yuav tag li no lawm na. Kuv ev ib rab kiag khwb no tab sis muab rau tus me nyuam ntawd. Ib pab hlais ib qho na. Liaj ces tsis zoo nplej teb ces ib zeg rau tuaj no ces nyias hlais nyias li na.